Sei, i tuang bam khou, guang ding datmei ganv khou, ai tabui tuang lat pa palana tabui tuang lam khou katiu nina cho twmei hei, ai makumhna bam khwan e. Thau rey khou atuang preparation hei akhat sw bam khwan e. Zauc siang kai dana makumh siang kai datmei ganv khou hei, hei ni gay cho ki, akhat ruina gay dat pung e twmei biak thangc tei alungning khou ninglou dana, ntaw hei, scripture pahmeipui ruina pa chuyna palou kan the, Habakuk tuang book hei minor prophet, prophet mpeyna naimei lungc khou tei minor prophet ta bammei ruhna kanei duai nai. Ruhna kanei naimei lungc khou tachat tangmei book khou naimei tuang prophet book akhat, chapter 1, 2, 3 twmei na naimei tuang book thiammei akhat the. Minor prophet, major prophet ta bammei hei prophet liklik de, Ravguangc tuang ngamv ruina katiulou twna samei latkaeng rana de kummei tiki, kabook thiammei zaeng rui, katuang para raw tibi zaeng ruina minor prophet sa tuang the. Major nsamei ruina kabook daihmei, kumna gayna hyloumei tuang nai tibi zaeng ruina major prophet twna samei tuang the. Kumna mi tuang book khou hei hylou bammei tuang lat bam hei gaysimei tuang aniu zauc e thei aniu khang katiuloumei tuang, aniu huayney bammei nunc khang lungning katuakmei ryanramei nai pumei ganv khou mi book hei ruina aniu ta hei kumna tina lungning khou tintiplou datmei tuang, lungning han key mak khang katiuloumei tuang book akhat re twmei kumna howmei tuang nai e. Kumna mi tuang book khou katuang thukmei, kuidunmei tw ra khou, hei tuang latku tw ra khou, hei tuang lat hei thu, The just shall live by faith, twna samei e. Or, The righteous shall live by faith. Ntunmei nunc tei ni, ravchaptatmei ta bammei hei, taw ganv tuang another translation tuang khou aniu Ruangmei tuang Bible ta keyna bammei khou hei, ravchaptatmei tei hei ntunmei twna phuaklou dat the. Ntunmei nunc tei, Ravguangcmei nunc tei lwmmei paan khou rui ring puni twmei hei Habakuk tuang thukmei tuang kuidunmei tuang lat the. Mi tei sei lou thuan hei aniu guay, ai sa thay mak ge, kum bam khwan sini chamdaloumei katin nimei hei aniu makum cham kho twmei hei mi guayna khou karian nimei tuang the. Atuang Bible support swmei tuang akhat swna, Hebrew-mei tuang book khou naimei tuang latkaeng ni pak patlou ni e. Hebrew, Hebrews tw bammei tei, Hebrewmei 10 tuang 36 ruina 39 khou naimei tei kumna pak patlou dat ni e. Ravguangc rui ningmei taanv khang khatni kamei rui nriakloumei tei laa khang nangniw khaeng thay khang kage nai e. Nthanmei latrik rui sa e, guang nimeipu tei asan mak khou guang puni, kamei nian ni tu hamh e. Atuang ravchaptatmei nunc lwmmei paan rui ring puni, tiki ngalanc kanpuimei tei ai karuh khou pianlou ni tuang hamh e. Tiki aniu thu theihanna maan kanmei nunc tei hamh e, lwmna ringhmei nunc tei de, twna Hebrew hymeipu ruina kumna kala tuang, Habakuk khou sa kanmei tuang ravchaptatmei kum the ntunmei nunc tei lwmmei paan khou rui ring puni twmei tuang tei quote sw dat lana saloumei tuang lat bam e. Duina Ravguangc khou pumtan nei da kho. Katui kagun daihmei ngamv kaguayna kaipouc, Ravguayna Ravguangc, guang guayna guang Poubauhmei, damcloumeipu nang ta daihna thuanc ku e. Asei tingmei gay kamei tuang lou thuan aniu panty rarih gaymei nang tiilou puna, nang ta thuanna bam e. Aram Emmanuel Baptist Church khou lwmloumei kaguay semei bam khou guang lana, nang ta thuanc kuna, nang suaihiam laa khang aniu khou naimei kungmei, aniu lanimei tei nang khou poulou khang, nang khou dinclou khang, Poubauhmei aniu khou katuakmei kaguay tei laganlou khang, khatnina aniu kage naimei maansei nunc khang huayney nkha kari khang, Poubauhmei nang latkaeng tei aniu king dat lana lwmmei panty hei tangsin mak khang, mei ki dingtipmei le mbu kumei tuang panty khou sw ngam khang, Ravguangc nang tuang latkaeng hei nang ta aniu guay taw mata khat kaphian nimei ganv khou nthanmei Bumaengh, nang tuang ngamv tei nang bangc ta piulouna nang rui exercise swlou o. King nimei kaguay khou bahap tatmei bumei gaymei ti tiilou o. Nang bangc ta nang rui sinswlou pu tho, nang dingchamlou pu tho. Meic guayna le nang bamchamlouna suaihiam kuang ganv tiswlou o. Jisu zanc thanmei khou huayneymei tuang e. Amen. Mi tuang Habakuk tuang pri hei meic guayna thay bammei tuang de kumlana, pana arammei nunc ni pri gaysina ra bam khang the twna ni ning e. Kumna sei hei pulpit exchange nai bi zaeng khou ruina, arammei tuang pulpit hei ai guangdingmei tuang e. Arammei pastor nunc rui guangding lana kumna kaniw tuang kalulung tuang pri gaymei tei ra bammei thei gay diang mi tuang de twna ni ninglou de. Kummei ki, tisiu lungc khou naimei church nunc hei khat khat tuang lau rui kari, kha karimei tw ni ni. Kumna pastor nunc kum the phuamlingmei na guay aniu kumna zauthei bu thau khang tei kasiamhloumei tuang program bang khou, kumna guangmei tuang e. Kumna guangmei khou hei taw sa bammei tuang latrik hei tuang book lam khou, hei tuang pri hei tina aniu makum cham khou kumna samei tuang the. Heipu hei Habakuk twna samei tuang, heipu tuang hei baihbaihmei tuang prophet le twna zauc kidai thei tina kha khena maihmei tuang nai. Baihbaihmei tuang prophet nunc ruina, tabui lat sa bo twmei ganv khou, Ravguangc ruina kumna sa e twmei hei, kum sw nuh mak ge, kum ta ni nai twmei biak thangc tei, maansei guay khou tei Ravguangc tuang latkaeng tei kaungdauhmei tuang gayna nai. Prophet baihmei nunc guay tuang zauc keymei ganv khou, kummei tiki Habakuk twna sameipu tuang pri hei aniu ruina zauc keymei ganv khou, heipu hei maansei guay khang dinhmei tuang ramh makmei tiki, kamei ruina tabui sa bo ki, Ravguangc ta encounter swmei tuang, Ravguangc khou lungning nungai makmei tei, aman makmei tei, tabui sw bi zaeng rui kum bam tuang cho twmei hei Ravguangc ta athungmei tuang Habakuk tuang pri khou zauc keymei ganv khou aniu how e. Gay mak ge, 1, 2, 3 na de katuang chapter hei. Kumna kamei hei, kumna aniu ruina 1 khou pak keymei ganv khou, zauc keymei ganv khou how e. Mi hei Juda kandih, southern part of Israel, southern kingdom khou naimei tuang Juda, 600 BC tuang luaimei zaeng gay khou pat kanmei tuang pary khou tei saloumei tuang e tu e. Hei ganv khou tei Ezekiel, Jeremia kaniw tuang contemporary tuang prophet pang kumna nai e tu e. Hei ganv khou tei Juda kandih khou lwnlung tei naimeipu ruina makmei nunc tei hei sinbinna bammei tuang. Hei tuang pary khou tei aniu zauc keymei ganv khou, ngammei nunc ruina, suanmei nunc, swthui lakmei nunc tei hei kaniw bang kumna sinbinna bammei tuang. Kumna syandui sinmei nunc ruina, sin makmei lungcsi ryanramei nunc ta bang kumna swmei tuang. Twnmei nunc, ravchaptatmei nunc ta, tat makmei nunc ruina karayna sinbinna bammei tuang. Ravchaptatmei nunc hei, ravchaptat makmei nunc tuang tu kathau zang kathauloumei tuang khuaitumei tuang lwnlung khou kungsina lungc bammei tei Habakuk ruina how tuang. Mi ganv khou Kamei rui na complain Ravguangc khou kamei nutna samei tuang e. Tabui sw zaeng rui na, mi tuang lulung hei tiipat bam tu cho? Nang nthanmei Ravguangc, nang ngammeipu Ravguangc, nang mik zuai khou nthan makmei tuang, sw bammei tuang kaguay ti hei nang zauc bammei hei tabui sw bam tu cho? Nang tabui sw e na mei tuang thiak hei allow swlou bam tuang cho, nuhlou bam tuang cho? Twmei hei Habakuk tuang complain the. Ravguangc ta kamei, heikumna kamei than tuang e. Kumna Ravguangc rui na dawlou e, 1 tuang 5 khou tei ni dawlou e. Kumna taw e, pa kamei chapter 2 tuang 1 khou rui na 4 khou pa kaimei ganv khou tei, sw bammei tuang kaguay ti hei Ravguangc rui na sw puni de, taanc pat puni de, kaganv na tei tang ta mana di e. Sw punimei tei tingsaeng ni tu ramh the. Heikumhmei tuang panty, heikumhmei tuang lulung situation nai bammei ganv khou, ravchaptatmei nunc tei, ntunmei nunc tei, lwmmei paan khou rui ding puni e, lwmmei paan khou rui kamei ring puni e, twmei tuang e. Hei tiang akhat, mei tuang, lwmmei paan khou rui ring puni twmei tuang hei Rommei nunc khou Paul rui na hymei ni chapter 1 tuang 17 khou tei kumna nai e. Galatia 3 tuang 11 khou tei ni nai e. Kumlana taw ai pa pa kanmei Hebrew chapter 10 tuang 37, 38 khou tei kumna naimei tuang the. Hei kumna Habakuk rui na saloumei khou tei quote swmei tuang the. Zauc kei thei katuang context kalat bam bam kati nan thu bai e, tiki thu lwmmei paan khou rui na ringh khang de, lwmmei paan khou rui na ring puni twmei tei akhatna kumna salou e. Rommei nunc khou Paul rui na hymei tuang katuang lat bam tei thu, gospel lam khou ai dinc khang ai zak mak khe. Kumna Ravguangc tuang gaychamv hei chuloumei kathuic ta, khatni laaloumei kathuic tei, kati hei ravchaptatmei tiswlou the. Mi ravchaptatmei nunc tei tabui tabui tuang lulung khou bam puni, lwmmei paan khou rui kamei katuang ravchap, lwmmei paan khou rui kata ravchap tii tatlou e, mei lwmmei paan khou rui kamei ring puni, twmei khou tei Paul rui na kumna salou e. Kumlana Galatia khou Paul rui na hy dammei tuang mei e. Galatiamei nunc khou hy dammei tu rui na latzan latdanv, Ten Commandment, commandment piu nimei tuang lam khou, latdanv piu nimei lam khou, phuamling khou tei, lwmloumei nunc rakding khou tei, hei sw nina de, hei tu nina de, tu lak nina de, hei piu nina de, piu lak nina de twmei tuang Galatiamei nunc tuang phuamling khou tei, mei tuang community khou tei gayna lat nai bammei ganv khou tei, taanv paan rui ringh khang ram mak ge. Kummei tiki Ravguangc khou lwmloumei paan khou rui na ringh khang de, twmei tuang khou tei kumna saloumei tuang the. Nang tuang karapmei phi khou rui, ravkai ku chuimei paan khou rui, tithe offering tii chuimei paan khou rui, or nang taanv gaymei khat khat ta khalouna tabui tabui tuang swmei zaeng khou rui nang ringh khang ram mak ge. Kummei ki nang lwmmei paan khou rui na, Poubauhmei Jisu ta nang lwmmei paan khou rui nang ringh khang de. Latdanv tei gaymei tuang azuh hylou bam tei piuna ui tina karam luna swmei khou rui na nang ringh khang ram mak ge. Kummei ki nang lwmmei paan khou rui ringh khang de twmei hei salou tuang e. Tiki Hebrewmei tuang book khou hylou datmei tuang tu rui na, katina khat kathiak khat bai dat lena, mei rui na kum sa datmei rui na, aniu thuaklou kanmei nunc, lwmlou kanmei nunc, aniu rai riumei hei aniu khou mpeyna guang e. Aniu lwmlou kanmei nunc tei aniu khang tii punimei tuang swan chamdalou bammei tuang khang tei aniu ninglouna, aniu lwmmei hei pakpat gugut datmei tuang makna, aniu dingtip khou guang punimeipu hei asat manga guang puni the, tingsaeng ni tu ramh the. Kumna ravchaptatmei nunc tei thu lwmmei paan khou ruina ring puni. Lwm manga thei han dat kamei, tangsin dat kamei nunc ta Poubauhmei rui pian mak ge. Aniu thu thei hanmei nunc ramh mak ge, kummei ki lwmlouna ringmei la nimei nunc de twmei hei mi tuang buk kanei kathumh padeih khou aniu ruina zauc pi kang khou taw sa bammei tuang lwmmei paan khou ruina ringh khang de twmei khou tei gayna kumna katiuloumei tuang nai bam e. Kumna mi tuang buk khou hei hylou bammei tuang, taw sa bammei tuang para hei aniu ruina zauc kei pi kang khou hei, taw ganv khou aniu tuang zuk khou hei ni zauc kei pumei ganv khou applicable swmei tuang, aniu khang chanamei tuang ni nai e twmei tei how e twmei tuang the. Habakuk ganv khou pat kanmei tuang ti kumna, tungnai zangnaimei nunc, lungcgaymei nunc ruina lungcsimei nunc khou tei treat sw bammei, kumna ngamv naimei nunc ruina suanmei nunc tei hei taw ganv khou corruption taru khou, kummei tuang hei sw mak nuh makmei tuang di the twmei khou tei, sw pumei ganv khou tei aniu lungcsimei nunc thu tii khang makpui zaeng khou ruina chance gaymei azuh tei duakna lungmei tuang ni nai e. Naimei nunc ruina nai hei hei ku kanmei tuang mpeyna kha aniu khang ataw ganv khou kungmei tuang kumna nai e. Heikummei tuang kaguay hei, hei ganv dau tei hei ti khang suang sini kung twna, si twna kum samei tuang e. Kum twna Ravguangc ruina dawlou kanmei khou tei, nangniw tuang daeng khou lungc bammei Babylonianmei nunc, Chaldeansmei, heimei nunc ta titan thau puni the. Titan thau lana nangniw ta ni kumna nim puni the. Ravguangc tuang punishment tei suai mak guang puni the twmei khou tei kumna Habakuk ruina kumna saloumei khou tei nai e twmei kumna salou nimei tuang e. Kumna mi tuang ganv khou tei kathuai, khou ruina kathuai laa dat, sinbam khou sai nai tei, lungcsimei nunc hei lungcgaymei ta kalumna lung twmei tuang maansei nunc tuang society tuang takei bammei tuang riak tei, kumna pat bam kanmei tei, pat kanmei tei aniu ruina zauc gut du pumei ganv kumna howloumei tuang nai e, how patmei tuang nai e. Asei aniu tuang kaganv khou ni mi tei kumna swna bammei tuang, kandih tuang khou hei sw mak nuh makmei tuang di the twmei khou tei, kungcsimei aniu guay kumna lungmei ganv ni kumna nai e. Hei ganv khou tei Habakuk hei zauclou lana, He Ravguangc, nang akumhna rey reyna bam tu cho? Lwmloumei nunc kaguay ti hei lwmlou makmei nunc ruina sintuna bammei hei, swluai swtiatna, swluai batiatna bammei ni nai the. Heikumhmei tuang lulung ti hei, nang ngamparymei kaipouc, nang thanmei Ravguangc, tabui swna rey reyna bam tu cho? Nang akumhna how mak kum bam tu cho? Nang chu mak kum bam tu cho? Twmei hei Habakuk tuang complain e. Aniu kumna mi khou tei laa pat khang sak naimei nai e. Aniu ni Habakuk tuang kadanmei, kamei nunc khang lungning khou purit phungc chammei, kadanmei tuang saruk hei aniu ni nai bam dai cho twmei hei kumna than pat khang nai e. Aniu ni Habakuk tuang kumcna, kumhmei puipu khang swlou lakmei nunc khang, huayneymei le kazauhna ding gaeklou bammei, dingchamlou bammei, support swlou bammei tuang kumna nai cho twmei tei aniu ni heikumhmei nunc khang tei kadanv duangloumei tuang kummei tei aniu lungning khou heikumhmei tuang para khou ruina lap pat khang nai bo e twmei tei kumna salou nimei tuang the. Aniu hei tuang pary khou ruina aniu lwmloumei nunc hei huayney bam e kamei tiki, guang tang ngam makmei tuang, laatow ngam makmei tuang naina aniu hei kapna huayney bam sini, kalai thuy ma, kungmei thu nai putiam nai putiam, gut putiam gut putiam bam. Aniu Khristianmei nunc, lwmloumei nunc, aniu tuang kungmei, personal tuang, kailuang tuang, lam tuang, dih tuang, sarai tuang, aniu Ravguangc khou kapna huay, kalangna aniu lungning nungai mak nga huay bam e kamei tiki, Ravguangc hei chulou mak kum, thaylou mak kumna bammei tuang ni nai e. Kadanlou mak kum bam e. Ravguangc how ti how de twna samei tuang the. Aniu lwmloumei guay sei aniu guang bammei kaguay hei katuang katuang purit kumna naimei rana the. Ai ni nai e, nangniw ni kalam khat lam tei kalam khat nai kan e kumna ning e. Aniu huayney bam sini, laatow ngam makmei tuang heikumna naimei tei, aniu lwmmei panty khou mpeyna kha tangkhin kei nuhmei tuang sa ri the twmei tuang lungning hei pat palou nuhmei tuang, huayney taanv kan ni the, lou kei kan ni the twmei tuang aniu lungning khou kumna ning pat nuhmei tuang kumna nai e. Kummei tiki, Ravguangc tuang latkaeng ruina aniu ta samei, kala Hebrewmei tuang book khou aniu ta katiuloumei tuang lat ruina sa bammei tei, asat mak khou guang nimeipu tei guang puni. Kumna aniu thu lwmmei khou theihan nimei tuang group ram mak ge. Ti nang khang tii punimei tuang swan khang tei ninglouna, lwmmei panty tei dingtip bam khang kage nai e twmei hei Hebrew hymeipu ruina kumna saloumei tuang nai e. Kumna ni sa ni e, aniu tuang lwmmei panty hei, aniu hei kadak kadak khou Ravguangc ta lwm mak nga, aniu ningmei khou kamna ta bammei tuang kaganv ni kumna gaysina nai e. Tu khang zang khang mak pumei ganv khou, siandui khang aniu khang shortage swmei ganv khou, aniu hei kumna aniu ning raeng swna swmei tuang, kading kading khou easy money, siu nuna laatowmei tuang bam khou tei, heikumna phu tatmei tuang se, Khristianmei khat swna napzauh hei kakapna suakmei, zuatmei, aniu Tamenglong town khou hei tuang pri peyna chu e. Kumni kum bam chang khou nge kumna ning e, kaza kaza sumei tuang nai. Seiluan nai how medical gate gay khou bottle peyna nimtowna swbak kamei tuang tini upload swlou bam kum e WhatsApp khou tei. Kumna ngaw thangc ta ri thei, suangpui bam thena, sawrulou guaymei tu ni nai. Khristianmeipui nunc, Khristianmeipu nunc the, non-Christian ram the. Election ganv khou, aniu hei, guang dat puni the asat mak khe. Aniu hei, ding bammei candidate khou rui lat pat khang, lat pat khang, lat patna, aniu kaisam sw khang kummei tei, aniu kage naimei khou tei, kumna sinsw khang twmei hei, mpeyna kha easy money, siu nuna laatowmei tuang khang tei lunglouna kumna sw e. Lwmloumei nunc, ravchaptatmei nunc thu, ntunmei nunc thu, lwmmei paan khou rui na ring nina de twna samei khou tei, Aniu rui na kakhan kai e tw tuang nai the. Mi tuang MLA rui tuang candidate khou tw rui na nei patna tu bam ni, nei pat mak nga tu bam ni, aniu ringna kum bam tuang de. Khou tw rui na aniu ku kasuan, kai kasuanmei tuang ni mak ge. Kummei tiki heikumhmei ganv khou tei mpeyna kha aniu Khristianmei nunc hei Ravguangc ta lwmlou mak tuang. Syan khou tei, MLA khou tei, mpeyna kha kumna lwm ta kan the. Mi khou tei aniu tuang Ravguangc sw ta kan the. Aniu nganglou pui bam sw ta kan the. Hei ti ramh mak ge tw tuang e. Habakuk rui samei hei, ntunmei nunc, ravchaptatmei nunc tei lwmmei paan khou rui ring puni na samei hei. Tabui tabui tuang condition khou guang pu bam pu sini, nang tuang lwmmei tei tut kei mak nga, nang lungcsi bam sini, lungc ryanra hak bam sini, nang tuang lwmmei tei tut kei rio, maan kei rio. Pat pat gut gut, akhat swlou tei akhat khou patna nganglou tei akhat khou pat swlou, Ravguangc khou tei nganglou mak nga sw rio twmei tuang tei. Mi tuang Bible nunc reference rui aniu ta katiulou tuang e ta tuang e. Uza kabi mak kanmei tuang pray tei nangniw ni sw bam khang the, sa pak kanmei ni khat kanei ni nai kum kum the. Aniu kumna makumh dat kaluai khang nai e. Kapu tei ni mak kan the, thei kum, chau tharei kum chau twmei khou na tei. Kakai Churachandpur khou lungcna bammei ganv khou lungcsi tana, taruk khou, sandui peyna kou twna kakai khang kung tana, meic rammei bam tang posting keina talou khou tei, lungc kung twna, tingriu kei the, kainung khou tei, satin puanna nap tu e twmei tuang pary kumna nai sw e. Kumna tingzaumei khou tei, kumna lailoulouna, kumna kuakloulouna dungc twna, tingkhwan tei, kumna tingzaumei tuang khwan tei padik e. Ngai kai khou tei phou kei twna kumna kungsina kumna lungcmei tuang. Kum twna karamhmei nunc, koumei nunc rui na, ei, nangniw Zeliangrongmei nunc zauh suang gay e twmei tu sa bam ding cho, nangniw zauh zang gay e twna sa ding e cho. Nang kai ni lungc ryanra hak bam kum di the. Nang kai ni suang lena kumna lungc nuh khang karam lang cho twmei hei sa pi zai. Kummei ke, kai ei ti thu sw lak khe. Kai Christianmei khat swna, ei ti thu sw lak khe. Naipu makpu, tupu tu makpu, Rav rui chacha khang tiilou puni de twmei khou tei, kumna ding khang kumna swmei tuang the. Pou ni mpeyna lungc patlou pi zai, tiki kana nunc BA pass dat ngammei ganv khou, kathiak kathiak la guang tina kumna hei kaguay tei swn than dat ngam sw e twna sa e. Kumna aniu Kuki Nagamei tuang conflict ganv khou tei, tarung khou tei kumna nganglungmei tuang the. Kumna chai kabi hei Ruangmei na nunc pang khou foreign kandih ta gay liangmei khat e, kamei bammei ganv khou tei. Oja mumei ni ta gay simei akhat e. Heikumna lungcloumei kai kaikhunc e. Swchui hakna lungclou, lwmmei aniu meic guayna khang example tiilou duhmei kaikhunc khat e twmei hei ning pat re tw tuang the. Asei tuang pary bam khou, aniu tuang kandih zuk hei, kalaina system hei guangmei ganv khou, aniu ta zay mbiang nuhmei tuang, lwmmei panty tii tang khin kei nuh khang, zay mbiang ta nuhmei tuang mpeyna kha guangmei ganv khou tei, nang ta heikumna lwmmei panty tii ma nuh khang, Ravguangc hym sw kachan nuh khang, nchanmei rui ta ru khou, nthiammei rui ta ru khou, mbaanv tuang ramgay rui ta ru khou, hei nunc rui na guangna aniu ta kadak bammei ganv khou tei, aniu tuang lwmmei tei aniu amuhlou lana, hei biak thangc tei ta kan pumei ganv khou Ravguangc pian mak ge kumna samei tuang the. Aniu huayney bammei hei kading khou laatow makmei tuang nai e. Huayney bam tei sini fasting ni la e, tabui ni sw e. Aniu tuang kungmei hei lat patlou zat zat makmei tuang. Meic na lamhianmei tei lamhian tan tan bam kum, latpiu makmei tei piu mak tan tan bam kum, kalai pat makmei tuang nai e. Tabui sw tin sw ni, Poubauhmei Ravguangc nang huayneymei nang swlou mak bammei akumhna cho. Aniu tuang lungning khou aniu rana question swmei tuang lat bam e. Isaiah Bible khou aniu rui na zauc e tw nai the. Isaiah 55 tuang 8 khou tei aniu meic gayna thay bammei tei, nang ningmei khang suang ai ningmei rui kauh de. Maansei ningmei tei Ravguangc rui na ningmei ramh mak ge. Nang chaeng khang suang achaeng rui na kauh hian de, gay hian de twmei tuang Bible aniu pa towmei tuang nai. Aniu sei kungna ui twna sw bammei tei kading khou laatowna kahawmei tuang, aniu sw bam kahawmei tei guang tang makmei tei, Ravguangc rui na nang khang, akhang, gayliangmei, gayranmei tei chamdalou tuang e, kamei rui na preparation sw bam tina de twmei khou tei aniu nganglouna, lwmmei panty tuat kei mak khang sw khou twmei tuang the. Kapu tuang preaching khou, Ravguangc rui how bammei tei nang how dai cho ni. Can you see what God sees? Ravguangc rui na how bammei ta nang how tang ngamna cho, nang thay tang ngamna cho twmei hei preacher khat pu rui na sa bammei tei, aniu ni Ravguangc tuang plan tei aniu how mak ge, thay tang mak ge. Aniu rui thu sei thuan taw tuang pari, sei patmei tuang pari khou tei aniu rui kahawmei tei guang tang khang, laatow khang, ningmei tei guang tang khang twmei tuang plan khou tei kam lung e. Mi khou tei aniu guay tagut tuang the. Tiki Habakuk ganv khou tei ni dawlou zat zat makmei tuang kum sw e. Kumna kham khou taw sa bammei tuang chapter 2 tuang 4 khou aniu rui na kuidunmei latkaeng nai bammei tei, lwmmei nunc, ravchaptatmei nunc tei lwmmei paan khou ring puni. Mi hu khou aniu rui pa towmei tei suaima action kei puni de ni. Swpat swgunna bammei nunc, rai riuna bammei nunc, lungcsi lungsangmei nunc ta sw bammei nunc tei, kangam nai the twna taw sw bam kei bammei nunc tei, tabui tabui thiak khou kei bammei nunc tei, Ravguangc tuang baanc suaima kei puni de. Sa galou du ni tu rammei, kaniw ta Ravguangc rui na neih khat pui nung suaima taanv sw puni de. Asa ni tuang ram the, tingsaeng ni tuang ram the, taanv taanv puni de Ravguangc, sa galou du ni tu rammei, samei tuang e. Juda kandih tei mi tuang lulung khou pat bammei ganv khou tei, Ravguangc ta thay mak, Ravguangcmei nunc, Ravguangc tuang latzan tei, latdanv tei piu mak, kaniw ningraeng khou swna lung bammei nunc tei, takei sdina nungai sdi bammei ganv khou tei, Babylonmei guangc Nebuchadnezzar ta pumtan ti thau lana, pumtan ti nailou lana, Juda kandih ta keina laa kanmei tuang de. Juda kandihmei guay ta Babylon thangc nimzay ta kanmei tuang the. Bang swna ta kanmei tuang the. Kumna Israel kandih tei, Juda kandih tei mpeyna kha lungctakloumei tuang the. Guang puni de, twna Ravguangc rui na saloumei hei, suaima guang puni, suaimang pat puni, pat puni twna saloumei tuang kaguay hei suaimang pat puni. Aniu ni lwmlou makmei nunc tu khou, nchumh makmei nunc, nchumh makmei tuang taanv tatmei nunc rui na, ku pu hei, ku pu hei, ku pu hei, kasiamh thau pu hei, kasiamh thau pu hei, nai kan tiam, nai kan tiam, nai kan tiam, ngam kan tiam, ngam kan tiam, ngam kan tiam. Aniu suaimei nunc rui na kai pu tiam, kai pu tiam, kai pu tiam. Lungpui bam, kabam zi thay mak, ngangloupui bam thay mak, aniu hei duppui bam thay mak, aniu hei khaloumei mei mak kum, kum bammei, kummei tuang kandih, kummei tuang panty, kummei tuang lulung, kummei tuang situation hei Ravguangc how mak tu ram mak ge, thay mak tu ram mak ge. zauc bam de. Aniu kapna, kalangna, kala sarey kamei tuang kumna, aniu tuang church khang, aniu nac nunc khang, aniu kaikhunc khang, aniu kandih khang, aniu huayney bammei tei kading khou dawlou mak nga, aniu tut keyna liau the twna ganv key nimei tuang chwn ni kumna pat nuh de. Ki aniu tut key nuh mak ge twmei khou tei, suai mak nga Ravguangc rui taanv swlou puni de. Nang tuang ravsuai tei zauc bam tuang de. Nang khang gaychuimei ganv, Ravguangc tuang timing, Ravguangc tuang nang khang hei ganv hei sa rap the twmei ganv khou tei kumna taanv swlou puni de, zay thaulou puni de. Jisu ta Poubauhmei Jisu ta kandih ram khou ndiu guangmei hei kaganv sa rap twmei ganv khou, ramh guayna ntaw mu nuh the, gospel hei dinc ta khang ramh guayna nthuih the, kandih tuang lung kaguan hei, maansei tuang lungning kaguay hei taw mu sa the twmei ganv khou, Poubauhmei Jisu ta ndiu guang tuang e. Galatia 4 tuang 4 khou zauc e tuang nai the. Taimei lak khou matam mado pumsu suraba matamda ni ramh guayna nthuih the twmei ganv khou, Rommei nunc ruina silina kandih hei changpumhmei kasiamh chuilou ngam, nam khat le nam khat, village khat le village khat, heikumna tat kalu gay, heikumhmei tuang lungning kaguay hei Ravguangc ta kahawmei tuang, Ravguangc tuang guangcdic ta kahawmei tuang lungning chwn patna bammei ganv khou tei, Poubauhmei Jisu hei kaganv sa rap rammei ganv khou Ravguangc rui diu guang tuang e, kumna sa e. Mei ti mui e, aniu tuang kungmei, put rit, put phung, sei phungna bammei, lwmloumei nunc, aniu kandih khou sei hei thaymei ngammei nunc ruina sin bam, sinku katiam, sinku katiam. Aniu ningmei, aniu kahawmei tei guang tak mak tiam, guang tak mak tiam. Heikum bammei khou aniu lungning han nuh mak ge. Lungning hanmei ta Ravguangc rui kahaw mak ge. Ryanrapu, ryanra makpu, nungaipu, nungai makpu, lungcsipu, lungcsi makpu, tawipu, any circumstances, Ravguangc khou nganglou o, rest o, kumna sa e. Nang tuang lwmmei tei kakhou nganglouna zu zu o. Ai sa bammei ni, akhang ni kumna purit nai e. Akumh ni ti gay ni tuang sw ni. Tangkhung kainei ni huayney e. Kalunlung ariu e. Kalaimei tuang mak e. Tui sw tina sw ni. Ravguangc chulou lam mak khe na ni. Thaylou lam mak khe na ni. Howlou lam mak khe na cho. Twmei hei kakhan pat de maansei sw twna. Mei ki Ravguangc tuang latkaeng rui na, Rom 8 tuang 28 khou aniu rui na zauc na re twna, Ravguangc rui gay khang, lwmloumei nunc khang tei, Ravguangc mei nunc khang tei, gay khang kaphiatloumei tuang de. Twmei tuang latkaeng ni pa towmei tuang nai. Kaganv tangc pi ganv khou, sa rap twmei ganv khou Ravguangc rui tuang taanv sinthau puni de twmei. Asei hei, arammei ta katiu tuang e ki, arana ta ani ate hei katiu ranv bammei tuang the. Arammei nunc kum bammei ta tuang rammei kummei ki thu, taw tuang pa bammei tuang situation ganv khou hei, lwmloumei nunc tu ku khi ku khi gay khi gay khi bam ni aniu guay ning e, guay ku ni ku bam de, gay ni gay bammei kummei ki. Kabam kalam asa khou aniu hei guang tangc thui lak bammei tuang khou tei, lwmmei han kei mak khang, kandih tuang kazat gayna, sangthau dei thaumei tuang, tabui tuang easy money, easy living, heikumhmei tuang ganv guang pu sini, mi khou tei pat pat gu guna, aniu Ravguangc ta amu mak khang, nang tuang lwmmei tei pat gan mak khang tei, nang tuang lwmmei paan khou nang ring puni twmei khou tei, tip tipna bammei tuang panty tei naina bam kandiu khang tei, lwmmei nunc tangkhin mak khang tei, tabui tabui tuang circumstance rui nang ta guang nang channa, guang kanukna sw bam khou sini, lwmmei hei tangkhin mak khang. Asei lou thuan e, ata rui na daina katiu ranv, nangniw sei guang bam gaymei kaguay tei ni katiulou twmei tuang latkaeng asak hei kumna salouna maluai khang the. Mi tuang book khou hei mpeyna gaymei nai e, kummei ki ai suan bi zaeng ruina ningmei zu tei ni katiu pathay mak ge. Kum bam khwan sini, swlou, aniu kinglou kanmei kaguay, Ravguangc tuang nthanmei Bumaengh ruina meic kaguayna lungning khou, sei ni lungning kachu dat kathan lana, aniu panty hei ding tipmei sw khou twna kumna sa nimei tuang the. Aniu taw kahow thau kanmei tuang lu khou, nang huayney dai cho twna samei tuang mpeyna nkhalou e. Aniu lungpuam zauzianmei ganv khou nang nkhalou dai cho, nang huayney dai cho? Nang khang kungmei ganv khou nang huayney dai cho? Nang ta zauczihmeipu ta nang ngam khang nang huayney dai cho? Huayney e tw tuang nai the. Zingmei ta gaymei tiswlou puni twna samei tuang lu tei mpeyna challenge swmei tuang akhat ding e twmei kum laalou e. Mpeyna thuanc ku e, rammei church, aniu na kha swmei rui ni, mpeyna kha lu swn chuyna swlou kan ding e. Kapangc thangc ai pat lana gut datmei ganv khou pangc thangc kingtowmei tei, meic phamei e twna ai tu king bam tuang. Mamei ki gut ki alau hakna dingna swan bam khwan e. Confident nai hakna chwn chui khamna swan bam khwan ding e. Aniu ruina kasiam chuilou e thei, gayranmei singer sw puni e twmei tei, lwm gaymei, diu gaymei naimei tei kumna saloumei tuang the. Ai sa gay ni sini sa thay mak khe ki Ravguangc ruina, latkaeng kha kaneina saloumei khou hei, katiulou kanmei khou hei, meic guayna khou Ravguangc ruina mbuna katiulouna, aniu lwmmei panty hei, swzian swzanna pat pat guguaymei khou tei aniu tat mak khang, kummei ki lwmmei tei tangkhin mak nga, dingtipna thauna gayna ta ku ngam khang, atuang ravchaptatmei nunc ntunmei panty khou kaw palou kanmei nunc tei, lwmmei paan khou ruina, aniu Ravguangc ta ariu khang de, twmei tuang khou tei, aniu kinglouna, aniu panty tintip chuyna bam kho twmei biak tangc tei kumna salouna luai kan ni the. Ravguangc tuang chuzaenghmei gaymei sw kan diu, ram Emmanuelmei church, mission khou mpeyna thauna gayna ta kuna bam ding e. Heikum lana mi tuang church khou hei theological train swmei meic mpeyna kumna nai e, mpeyna thuanc ku e, mpeyna neihla e, kumna gayna taanv taanv bammei tuang church khat the twmei tei kumna laalou e, mpeyna neihla e. Rammei tuang church hei tangkhin kaimei ramh mak nga kummei ki thu, buhai buhaimei tuang lwmmei panty khou tei ku bam kan diu o twmei tuang latkaeng ni kumna salouna maluai kei kan ni the. Kumna suanmei akai hei kumna taw hei Tamenglong Baptist Church Council tw bammei tuang bam khou, ai ni pastor khang kawlou puna swthay mak hakna, heikumna kahowna tarat tarat nam sw bam tuang di e. Kumna nguay aniu tuang phuamdaihmei khou thu kaganv tingsaeng ni ni swthay bam khou sini khou tei kaganv mpeyna kumna phungclou e kummei ki pastoral ministry khou thu kumna para kathanc ABC khou cham thau bam tuang di e. Meic guayna ruina nzianlouna akai khang ni ni kumna kandihmei tuang siamruai hei kalanv mak nga taanc chuyna taanc pat ngam khang huayney nkhalouna pu o twmei tuang latkaeng kumna salouna luailou kan ni the. Meic guayna khou Ravguangc suaihiam gay tiiloumei si tu thu thuanc ku the.